Nanonda binaka iti ko nga buwana kalon si binani ko. Balik ko sisu na iwalin lang kakeda nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na takamana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sambula binaka na aturangan na marama dorbo ng onelewa. En mataka ni singan ni nai. Ni mbula binaka na be turang bale. Asana tinigabali nonda banua. Na matentu etolu. Kapatan lagi na natikin na duanan raw Diyos sa bulgalima. May korokoro doon ang dolo, doon ang raw Diyos sa bulgatolo. Sa katalani ko na tabi na may koro ni Dakdaka, may tiko-tiko so, may tao ni may city. Kapatan lagi na may kamo ni Barong at tumay na bulo ni Dakdaka so. Yung bulo binaka. Kito torto ko na ko na binango, may kito ang bulo tukani. And on the program mo talita kaya na may singa may na moniti, ato sarto kaya na singa bakaraway. Wukilulu kina bakaraway, doon tan toka. Balatan nila may nabi sugulotu nabi lilu ni lotu kena non ramata so may nabi lotu ba Kristo buke lulu kena bakarawai kung ona sabo kang bulati ko ani bi kena na turangan na marama dorbo nong lewa ko ba mo tanin dan talita kana sing binangan ni ko kana bi wose itaki na namba ni telefoni kena sanda un grita endo tambak itu gani kabata lagi na text ke baka manda nga mani may tao tu na line ni bital no ena sota lang na soma ena bi masula kita ngani ena sanga ngani nimbiule bi na no mumasu keres ena no text kongo na autority kono binango mo ba mulara ra matugani ena ado tali ni ngoni turanga o Jesus Kristo sanga tala ni ngoni mo ba bi binakataka na my television na CEO Chief Executive Officer kawatala kina na Director Mr. Stanley Simpson kapag lagi na virtu na bingkara bitiko en studio na matanga ni kuwa vito sa kitiko daga tiko ba kusa mendo ndo ni tu na tiniganduha kina tinigarua ko ngona sa pa kabili na katakitiko en siga mina ni kuwa kada kini katulunga au sa pa kabili na katulunga bikam ni naturangan na marama dorbo ng lewa en siga mina ni kuwa ni ndo na makamay ni ngona binango ni siya takatalangan na Facebook balta sang wala nga nila ko na television ela ko taltungan wale si platform weekend ba wale stiko ngayon ko talitiko nga en Facebook ni My Television. Kaya bali, tolo na bata-bata, e dhuru matugani na pagkitabi na matakan siya ni ko. Nasaba kami na kinabakalibuan na turanga ni Ronnie Suliatu na kalu. So, pagkaro tagatu na kalu na bata-bata pagkakong ko. Kaya ni oti-oti, au kami na tugubero na itokanya na uti ko, wataki yaw na siya ni ko. May kitubing garabiani. Taltalang gasi puate mata na gaselebu ni Apostle Fellowship International. Talaga si Puati Mata, turangan ni Nabulau, Wiria, may nitasiri. Nabawa nila kinabalibuan, turanga ni Bulong-Bulong Minaka, namatakan ni Siganikuha. Hallelujah. Bulong-Bulong Minaka tiko. Sa ukilan sa atos, kung baki, yan rin Bulong-Bulong Minaka tiko. Sanggay, doka ito kamay na isero ni Kalu. Nung sa ayaw tunga may burubura, kada sa ando wala ka tunga ni ko ya. Na seminar ni ko. Na wala mo na muni ba kayo? Muni mo ibay tabi na seminar ni ko. Ya sa ko matao ti ko gino taltala gase Reverend Lemeki Kuribasu turangan ni na selai na inuku wala ka tunga na airport ngori lulu no sorry na sarwa turangan telebu. We bukitigo na All Nation Christian Fellowship. Doberto na bagay tutu idake, les idake, talay ko ito man tunga silebu, balita na buku ni oso sa daka, tiko talaga abi ko man italtala ki mamdo dhuruma sona kawa, do baka ito na ronga. Hallelujah. Yan da bagay na kinabalibuan turanga, ni barong ito may tadingo, kasilebu ni All Nation Christian Fellowship, Reverend Epel Ratamadala, kimdo kada ngoni randini, sabang bulan tuan, pinabaliw ni talay tumay na taltala gase lemeki may indabe na numuni indam-indam ni kuha na buko nga numuni kaway taga tumay na bingarabi non dabo nolo manibiti na singa binaka ni kuha saka talay kamarotaki na raw may na matakan ni siganinday miki tumay bingarabi ni kina kibikyan na singa binaka ni kuha ya ni mber na bi masulaki may bakana kani ba raw ndo masulaki to na lotu na banua na matentu au na suriti raw meron ba kang bulan mandanga robo ang bulat tugani na isugo-sugo to ro may kina so talaga na wekan ra wala ka na kila ni robo ito ni kuha meron ba ang bulat tugana talaga si Vinaka torti ko na ngaw na vinaka ngo tau manda kersa ito na bibusut
me wakani mai toka na ngauna vinango wakatawana indamindami kina na General Superintendent ni All Nations Christian Fellowship yo mai wakatavara me wakaundo dhavuta wakatavara na iwiliwili ko ya lelo lo malangi ni sana tiko kina ke to leo to luti kongo sa kene ka lo malangi mbelata sa mai wakatavara na iwiliwili na tiko kina au wakambauta ni dona mataka vinaka vekianda balata sekani balata ni ke tundam betigo ni ke balata sati ko naklo o kwenda namaka wata na singa vinaka ni kuwa sa waka vinaka tigo waka levu kina value taki na lomani na station ni TV ngo na My TV vinaka waka levu na kena ndabo tigo ndona wata waka ngo rau ni ndondo linga ni kina na kena waka rau o kwenda kila asenga tuni tu na dona ngauna saronda druma ni no vale ve ndraki ni mbula ndundi na bonora tukina me ado ni kina na kai na kita na kalau ka talai kenda menda talaka vinaka waka levu au tortunga na ngauna vinaka waka mbula rarambanga ni mbula vinaka ni mata vinaka mai ya sai viti ya sai vurubura da boni tiko kina vinaka waka levu na muni ndingi muni sema tiko mai na mataka ni singa vinaka ni kuwa se ngauna da boni ngai sarava tiko kina na program tako so tiko enyongo na mataka vinaka ni kuwa viti na ngauna vinaka ngo sanu gumasu ni no vakalunga taki kemuni na klo au kelani ni sema tunga mai blata ni oni ni sema mai ni vagambot endona klo sereki tiko eneke me vakai tukuna na marama turun rambalav yau ke utaranga na tutu ni nona isulu au nambula ngo na mataka ni vagambulai ni klo ndangarava na yau vinaka ngo vinaka vakalevu tala ngase lemeki au sule tiko tala ngase poati mate ni vambula manda verna viwekani turanga na marama na via saiviti Toman sa tigani na pangambula abe kita baki kena bau nuri bina bi kamni to do ko mbadi bandi rong tu mai ene sing dai ngone singa to toka singa na maki badi malu kana klo ena bosu bi kana klo ena bisu tabe na klo ena baga do kana klo kam kala bi kani ni bo rong tu mai ma chamani ma Englandi ma Canada ma Wales ma Scotland England ma Australia ma New Zealand ni kada bagitikani na matadindai kemunitana na koinongo mai dolo mai ni tasiri ni mbulu malaka dolo malaka tiko mbulu kalongata malaka wale na borno tiko mai nungu masu ni wasra klon bakali kemunitana klo ena matawini kuwa tole bubale Apostles Fellowship International bila masa daga tiro bito kali ni lawalongo na kasa bogatoro tiro klo ena matadindai sa nungu masu ni na bosa na klo ena vi baklo de klo na cara bogatoro klo no bula matadindai me suga todo na klo wana klo langi bororoko kena boina bila bole mgaselevu bina bolevu taltangasi poate mata mai na Apostle Fellowship International poro weekend na masu ka weekend na voltambo ko ira na nungu tamata karabaka tokai na dangu merabaka malumulu mutakira mera masu ralago talmena non rival da au na ngiwa mbula na non banua na ngara tu na dalingangu nge wano no tu na matango kana tiko ngai kena longo ya endo na yala da kabana klo ne karuni vinga una kena wase vitu tiko mo sartu mena tinga tolu tinga ba tinga lima tinga ono kongo na biwe kani si wina ni kuwa au baka mbota na banua da banda na barong mai kina da masula kana da banua na bikanda dhuru matu ni kuwa erdo ka na ngase ai ndola kilo malangi na masu go indo na kai rabang bauta eseni tikini bol tambo baltangani rabang bauta ni zaka na masu tanto lo malangi ko ngona kitu sanda bikina ni kwa na bata ni wingarabi na masu me masu laki non da manua masu laki kina na matentu masu laki talanga kina na loto ichiso me kau me mbula me mburoro balta na yadongo e kau tamai na mbula kina non da manua ko ngona kitu na pebu ke masu tu ni kwa taltalga sport na masula katu na matentu taltalga selime ki ko na masula katu na viso so golo tu ba Kristo au na mai e vada bara tukani na masula katu no banua na singa bina ko au sureti ka na men do bata no da mga waro mai kina men da masula ka non da banua ki wana klo al talga sport so mo ne lo ke mami na bo le tu en lo ke me ngole en garabi ke mo ne na baka filipinaka ena baka malu kena baka roroko santo dono mani ko bi sa kili mani ndakai sa no mani na baka roroko kena baka bibinaka ena besane ndake boro male kuli sari klole
Dudor muni paka pili na tia walevo. Kole sai klo there lolo bra klomalangi. Kole sai klo bagi tamera bagi ndina. Ni boro tia boro get ke dinga muni ninge te kibu kem tamata ndone te taki. Dinga ni sai klo levo bagi tamera bagi ndina. Cheronga bi kamuni muni bagi leli kamuni muni lotu bina kan mi bulo bagi do sara. Na boro tia mai ena matendai. Nongo klo. Kedun dur nomuni lumuti nomuni tamata. Me bakani naki kuni koti kena ena matendai. Ame me zambori na unongo na klo lotro noa hallelujah ena maditu ena masu ena matendai sadambori bi kamuni na maditu toto dal vilu tegena klo oh hallelujah sadambori satatu naki vekbori ne bika zabtu bi tiro bi maditu na bikandende na regre kidra vele dakin matendai sa rodondo do me sa kobi kamuni klo me ke botakle bi na masu kere dige kena bakabli na kam sadambori bi kamuni na maditu na vilu tegena klo me wan tura na president no rabu bale il todo bingarabi non rafali probol ni be bagabukoi ni be bagalmutu attack reao reiti tomo klo ena matendai oh hallelujah tutungo boga president na club e reiker kina matitu na boga tutu na lewana bika todo ko en ronro mai bua e tanga mi wana club ni buke no muni tamato na club oh hallelujah buloti na bugla baklo buku baklo rei baklo almoto baklo na vika todo me mulotaka me vilu te no muni alo tamuni club me bakana no muni bosa no na bula ke vilu te na club ene kavenda kem matai kem sa da bolsa ka kina no bulatura na prime minister maramro tinra bubal todo ko oh hallelujah e sigi zaga rawa e sigi zaga mamanda e zaga rene zaga bimbi na club matendai ne na kautu bi kamuni club matendai kala vilu take ene matendai kan rebi ngana club muni vilu take no bula no muni al tambo na budi kandina me bebo geti me vilu take me bitu be na club vika todo me bodo tamango me politica liu take na matitungo me mai veki na club ene kabida oh hallelujah kawina club nindo vangataga ndura tamata me bagazo kana club ene ndura matitu kele vilu take na club kele todo raboro wili kele na kabo ilabo na kambula vika todo ko ene matene kezo sa masu boni bata rombula boni tamata president wa tu na prime minister na club na vuko sta me veka boni me bagata kele na kaldo do me bagadori me sobra ka sob tu obitina ngonga sa vele na mbula sandendre bagata tamata vele daki ile club matande kamuni na club kamuni na shauli taro kedanga kamuni na le wali ni lega kedanga me kemengi la tegebe sa tunga be kamuni na vosa ni mbula tamondo ne me binaga sa tunga be kamuni vikata do sa me be kamuni ne me binaga sa bunga be kamuni ko club ene mate sa da be kamuni na president na prime minister ile todo ga minister na matende dai oh no dubi wale no da no ritabi na club matende oh hallelujah na matitu na club ka dibuli vosa matende na matitu e bagaro rongo be kamuni na club na le wale matitu na kenelawa na vikato do me bodori na bagaro todo be kamuni Kristo e sa da be kamuni cabinet ministers club oh hallelujah ile todo darkness na tamar todo no matitu venga rabi wili ke tamar no visa tamar vate por la club tabora queda na club queda estava embora tata una caleba veka boni en mata boni bilu take boni tu sumake boni baka vuku be baka koi be baka muto ne be tuli na club ne be vegobi en mata ender veka todo baka dori me bodor te baka no boni bilu ma no boni botu na club en mata ender oh hallelujah mina boni so veka durmu to gobiti bolete na corners oh hallelujah na virus na club tomando sabota taro Adamo kemu zakaba. Adamo no lenga. Sa senga mena daka. Sa senga mena labona klo. Tu na kambi somi. Tu na kana klo. Balte bulu wale. Bulu witini. Bulu bobelu bene klo. Woli ni kato doko. Tamata sa vata taro. Tamata sa vele kana klo. Ina matene star de kana muli wasa. Sa klo de dina tamata. Bagre bi kemu choba. Kasa nute kemu ni dodoga. Ngolo ke sa mboro bi kemu ni. Na bulu bagi labo ni bulu ngona klo. Oh hallelujah. Silebe no muni. Na kolo no muni. Eutale no muni. No muni bi kato no muni. Hallelujah.
Kemu sa kera ngabi kamuni na netu kaloro matane dai mbata monti tu mbata bula bagi labo lebi kato na kalo ni sotaba na bula bagi labo ni mati tu tamata tu buru tu mati tu galo buru bita kalo me bakana muni wuti no malangi ene bugi chisu kero sedo kan dende bi kamuni sata songa katuma ni ndolabo kamuni katumba ni sa sana sala ni le bonje bana sala kamuni ana sala sedo kan dende bi kamuni rauro bi kato sedo kan bibi bi kamuni error todo ni poco vuole stare bicayawa oh ben dure ka sa mendavo toda la sa men vale oh no se mata da boca bono sa clamo e na mata de bina sa vole klo na manti tugo vitime no muni oh hallelujah me kota la kruta ni viti o kamuni do na klo kamuni na klo levu dina do ga kamuni klo to na klo to mo chova oh hallelujah Kemana kau ni mate, ni bola mari na mate, ni sa sengan kau mate, kuni sa non kau na bola, ena mate enda piti, menomuni mate tu sambi bukawni, kele bilu taki, lini dada to doko, tabli buku doko, walim bola na kau, ere bunuai, ere nasi na kau to doko, ena birga rada batigo sana moade na kau, oh halo na bola sa busti bukawni, mate na bola, leni bunu go bita kau mate, iya, ere bunuai bukan sera tamata ka, ketu bukawni tan rombola bunuai. Bulan sekali, pakai ni cerita mata tinga, pakai apa, pakai bulan sama itu, pakai mata, ni kaya me tegi bulan klau, kamu ni orang bunuh wai, bulan sama itu, pakai na bunuh wai, buru ni sangka me tegi bu, haleluya, orang bunuh wai, kau ni salah me, orang sana, mau di kamu kita kamu sama boleh kena, sama boleh biji. Sambulan na matitu, bulan bilu taki, bulan na bonua, bulan bikato na klo, kedu sa reba, kedu sa tatonaga, sa bulan bikena matitu obiti, kere bilu tega na klo, metiu tura prime president. Ini tak kere binta terberkau, dabara bikoe tu dera, ene bilu tera matitu obiti. Menomuni, matitu, menomuni, tamate nomuni, buram nomuni, vika kede nimbulia, nomuni na klo. Bilang sa boleh muni baka zaka, nomuni se dapat bilu taki, kuni se rongmos tiko, soni masi rongmos tiko, matai dai, suga todo na klo, vika muni, lagi, baka roro kere baka bilaka, menomuni dodonga, kami wasu binate dodonga kena, damuni mana tambu sawa, masu ere baka bilina kere, damuni chisu Kristo, nei baka boldina daulalama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Turanga mai tu bakandua na lube viti na vesai burabura na yaua ngo turanga na yaua ke mamimbiuta baka tiki me ke mamitada ke kina ve ke muni na ulu ni banua e tuku no te vita na ulu ni banua sa taka mai kina na nai buke singa vinaka ni kua ke mami baka tu sa ni nai buke vinaka ndondo i viti o ke muni ndondo na ni mami klo o ni mbulia na burabura ngo o ni baka tarami ke mai ndambe ka baka tokai me ke mami tau ke ya na bunongo o ni kai baka tamberna no muni loto ko e didi tiko na ngau nongo me la veta take tiko na rarama na ngau na nimbuto ke mami sando nuya turanga ke mami baka vinaka ni ke mami saravatiku na mbuto e lutuki vura tiko mai ia ke mami vaki latiko na ve songo loto ni baka tambera ni na no muni kau e mbue take tiko ngamai ngo ke mami sa baka vinaka kina ve ke muni naka baka levu turanga na ve kauni sa baka dortiko na ngau nongo e na no muni songo lotu ndui na edana ndui na bonue ke mami venga ravikina na ni mami klo e ndo batanga na klo ke mami mbola taka ke muni chova ni sai na tawake ni nei mami valu na klo ke mami kila o ni wali ni lenga ndondoanga nei viti na ya ua bina kongo ko ngona ke mami mai tu vakandua na ya ua bina kongo ke na vesa viti na vesa vurvura me ke mami laveta ve ke muni na ve tikini anga muni e na nei mami vonu ngo viti na singa bina kanikua turanga ke mami vakambauta ndina ni no muni vosa sengai na kaukaua e sengai na nganga na lo muni tambunga ke mami vaka nui kina na ya ua bina kongo ke mami ndo vata talangana nei mami klo e na kambura ko paula na vaka susu ta ko aplosa ke muni ndondo ngana nei mami klo muni rokovi ni oni na vaka tumbura na ya ua bina kongo turanga ni tako se na kaukaua e tundondo nga ve ke muni tako soba kina na ve songo lotu vaka yandundua e na ya ua bina kongo na klo e sarabi ke muni ochoni ni oni atakoso e na malio ni tutu ni dina e vitu ni takoso e na ngauna bina kongo ni vaka tundo nutaka na no muni songo lotu turanga tu e sona
sa turanga ke mami zavu kala wa zala mbeka kina tu so na ve tuba senga ni vakana lo mamuni tu na ve yalo zala era duru mamai na no muni song lotu turanga ke tonduria na ngau na vina Congo. We take command in the spiritual realm over the churches in Fiji right now. We bind every demonic forces. We bind principalities. We bind everything that is not of you, God. Turanga na ngau na vina Congo me na ve ulu ni ve liutaki na ve general superintendent o ira kedera ve tartara bisombu e na ve liutaki au sa masu na tikini ngau na vina Congo. We come against you deceiving spirit au voluti ko na tikini ngau nongo biuta na songo lotu ke deviti e na kau mana ni azai chisu e alo ni rere spirit of fear I bind you right now in the name of Jesus au voluta na alo ni rere e na tikini ngau nongo I release boldness into the church in the name of Jesus ni vukia turanga mera tuda ke na nomuni talatala mera kailaba kana vei kain donu metukuni e na vukuni ngau nongo tamangu mela veti merokovi mendo kaiki na yaza muni vei songo lotu vakayandu ndu sarna nongo klo na lotu katolika turanga na kena vei liutaki lotu waisele na kena vei liutaki na nongo klo na Anglican na kena vei liutaki turanga lotu kavitu na singa vinaka ni kua turanga ni ngai takoso tiko e na yaua vinakongo ni vei vaka zoko taki ni vei vaka ndondonu taki ni vei vaka rara mataki na klo mela veti merokovi mendo kaiki na yaza muni na vei songo lotu kede vaka penitiko Assemblies of God turanga na CMF na nongo klo na AFI na Agofai na nongo klo la veta vei ke muni na NCF na All Nations Christian Fellowship tamangu turanga na vei songo lotu tale so na Pentecostal turanga meka koni ndoevo e na vuku ni nganga ni masongo muni takoso breathe over your churches Lord ke mami vaka mbauta tiko turanga ka ke mami mai ngusu ni vei songo lotu vaka andundua e na tiki ni aua vina kongomi ke mi zavuta na vose zavuta mosese ke oni senga ni lako na ne mami klo ke mami senga ni via mbiu mo na tiki nongo move with us Lord turanga melaveti merokovi mendo kaiki na yaza muni vinaka vaka levu na ilumbo kwa takandondo nga mai veke muni ni vaka ndronroya turanga ni lumuta na no muni vosa ni solia turanga na ya ua vinaka ongo turanga mai veir na veliu taki kina sobu ni veliu taki turanga venga rabia ra turanga merna vaki la turanga nyoni veka divio ni ndo vendingi taki nyoni vendingi taki ni ndo ve vaka yuku taki na klo ena mataka ni singa vinaka ni kua vinaka vaka levu turanga na ya ua vinaka ongo kem sala veta dake na songo lotu kede viti mena ndua na mata i valunganga mena mbutungangia na itubutubu ni mata ni tuni mbutumbuto mena la veta dake na rarama mena indusi tiko na ivaka tau ti otini ngau nongo naka vaka levu tamangu na singa vinaka ni kua keto senga ni ngui lazava na stia seni ni TV ongo turanga oni sala veta tiko e viti na ngau nongo mena takoso taka tiko na vei vata indui ke mami dhuruma tiko kina na vei vale ke mi takoso tiko kina na vei wasa ke mi tarati ko kina na vei sai vura na ngau na vina Congo ni vakalo ngata taka na nomuni tamata Stanley Simpson na vei liutaki ni mai TV ni vakalo ngata taka na mbula vei kairto tatandra taka vei kairto ngandreba oni kilando ndo ngana kalo na singa vinaka ni kua we pray over their lives we pray over everything that they touch turanga muni vakalo ngata taka nela veti merokovi mendo kaikina na yaza muni vinaka vakalevu turanga vei liutaki ni NCF ni vakalo ngata taka turanga na ngau na vina Congo kemi sakadiva we pray for gifts right now turanga kainan dina ni nomuni vosa sa taka kedenga mai vei kemuni na tamani rara mana vei soli vina ka kedenga we pray for gifts right now ni vagalutuka kina vei mbula turanga mela veti merokovi mendo kaikina na zamuni thank you Lord vina ka vakalevu we thank you for bringing us into the kingdom at such a time as this vina ka vakalevu ni kimami mai nduri tika na ngau nongo kena mai tau tu na matamuni kena nei mami mbula me ke mami linga muni ndo muni kaya vamuni tiko kena nei mami viti kena kautamata ena via sai vura na ngau na vina Congo gosaka na nganga ni masu kem sa vaka vina kataka kena na vei songo lo tendui kasandomba unga na matamuni choba na nei mami klo zambor na nganga ni masu vaka tu sai na kena vaka tu tusa senga na yada tani na yada sakangani leve muni ko chisu na nei mami soro kan nei mami vaka mbula Amen. Choba na ni mami kalou na oti ni masu sa
Lambo ya nibe kemunia na mataka ni singa ni dai. Sana numina ni mami banua. Na boleh buturanga ne waswase tolu. Kumbuna mburi masanga kina tobata. Oh na sana itini kaba. Pete ko mai lau ta kaundro mbo ke maduata. Na numi ko ba bata kira. Oh ko na posa bata ke nanronga seru ke na mosi. Oh na numi mai dake neta siri bata ke tailebu. Sanga ni ngule dabi turanga. O reo bata ke lo mai biti. Nanumi talanga ko kandabu turanga. Sa nanumi na koro. Rei koro tau ko turanga. O sa masula kin dono undolu donan rau dio sa bulga tolu. Koro baga talenga tiko ai bunoni daga. Sa nanumi be kemuni. Labe te be kemuni na siga bina ni kuwa. Atikina donan rau dio sa bulga lima. Sa masula kin talanga turanga urna lebe bitter satu na be sai buru so. Lago ba daga lago ba ngito lago ba buli lago ba ngande. So biro sa lelo ni bunu tunde tu na bunu lokina. Sana numi an mataka ni singa dai. Era sana numi na lewe witi. Kuira talanga na lewe bunu atani sa tu bata ke kimami. Ora lago mai Asia, ora lago mai Pasifika. Era lago mai na bia sai buru so. Era sa mai wili tu mera lewe witi na singa bina ni kwa. Sala mbori sala beti talanga ke be kemuni singa bina ni kwa. Turanga mendu na bunu rere ba ke kemuni. Do na bunu dokai kemuni. No muni bos se kai be kimami. Sa kalunga tan matan tu sa no kalugo choba. Kay na matangali sa anding ita ko koya. Menon re motobota. Oh sa masula ki turanga. Oh na ni mamimbula ki be kemuni labet be kemuni. Mendo na bonu rere ba ki kemuni. Oh mendo kamero koba na no muni bosa. Mal na no muni bosa tunde tunga ka tao mundo. Oh turanga me ki mami kaku ni lago tani mai na no muni bosa. Oh turanga ni boka sudo magina mata ni lo ikimami. Turanga ni baka mana mata ni lo ikimami. Me ki mendo boka sangara ikemuni turanga. Ni muni bosa ka boka sangara ko ni se boleka. Masuti ko ni se tiko. Mina boleh turanga. Ni kemuni sanga boka ndoni daulai ikimami. Ura nungu tamata boka tokai na tangu. Oh meramasu. Meramaga malmul mutagira. Rangole tani mai non rebolda. Merangay ngole mai biau. Kemuni na rongola mai lo malangi. Bokodi non rebolda. Ena gay boka mulai na non banua. Nongu kalo na singa binanga ni koa. Au sa masula ka turanga na nima mi banua lo mani. Na kena ngoli na kena. Oh kuren dau susu manu. Kuren dau ngoli turanga. Kuren dau tetei. Ura tuba kana kor. Sana numi be kemuni na singa binanga ni koa. Sora stapa tunan rendre. Ura dengu mai na daka. Sama isong beka na hotela. Oh sa song beka na rara ni wanga buka. Turanga kima mi banga mi binanga ni tiko indua na kalo. Mi kima mi rota ligi be. Ni sa tunga be kemuni na mbula. Ena singa binanga kana numi ni tamata ko pita. Mi kima mi lako tali be. Na monu ada batali mi kima mi lako kina. Kima mi salong abe kemuni. Ni sa tunga be kemuni na osa ni mbula. Bina haba kale utamango na singa na indai. Sa dambori na ni mami banua. Urina lube kima mi ratuki koribuli. Urina lube kima mi sa dengu mai na buli. Urina lube kima mi rasa mai daka. Sa dambori be kemuni. Coba na nunggu kalau. Balata na linga mo ni matao. Saka mga doon nila kaleka. Na linga mo ni matao. Saka mga doon ni malumumu. Pinawala turangan. Ni mami balabala. Saba ka muna tumi ka mami tawa sa imay be kemuni. Sa dambori na ni mami banua. Sa dambori na may mata mo bale. Sa dambori na hurikeda na ta. Hurikeda na ta. Hurikeda na turanga. Hurikeda na thorobo. Hurikeda na ngontangani. Oh, sa dambori be kemuni na singa binanga ni kuwa. Sa masulagi ora na nau. Sa masulagi ora na mbu. Sa masulagi ora na tina. Sa masulagi ora na ngonelewa. Turanga sa dambori be kemuni na singa binanga ni kuwa. Ningay na numa na ni mami banua. May ono ilaw iya sa rara. May rotuma may ato sa nakikandamu. May wano no tuna matay choba. Siya nga ni sosobu sa bode. Nailoka ni mata. Sa wana no wiki mami na singa binanga ni kuwa. Kima misata tau na nga na ni mami banua kibe kemuni. Pinabagalebu turanga. Nimbasi ka na nung manibosa. E may pakambulay kini may banua. Kasi nga tu ni banua binaka. Kabanua muto-muto. E banua biledaki. E lebo kina na lamba kina thunru. Nabi pakalomataki. Nabi bakay sini. Gay dame na nung manibosa. Gay dame may na matantu ni kalogi na niya may banua. Kaya mami pakabili na katubay kamuni. Ni kuning uli dami kay mami. Ni kakwa ni bukitani. Ni kakwa ni ngalubi kay mami na niya may kalo. Ena matangan ni singa nindai. Au sangu sui ke mamitigo. Ena bi koro. Ena bi toka bi matangali. Ena bi usa ke bi kani. Turanga mami kretu kuna numu ni bi usoti na ni mami kalu. Ni busota na no dala ni mami gase. Ni busota na ni mami dala. Ni busota na no dala na lume ke mami. Ke mami sa la ko mai be kemuni. Ena ya woni masu bagongo. Kemuni asa kila oti ni na bango.
Kemuni asa bagaruta ko tituna wata ni megaram ko. Mer mai damo kina na masu be kemuni. Mer lago mai na be sogo lotu. Mer lago mai na nomuni tamata. Mer lago mai na nomuni lumuti. Mer mai tagi be kemuni. Bina bole turanga ni mataka ni singa ni dai. Sa masula kina ni mami banua. Sa masula ki turanga. Ura nei liu ni abusa. Ura nei liu ni matagali. Ura nei liu ni toka. Ura nei liu ni be korokoro. Sa dambori ki be kemuni turanga. Ura keda sa vilu tagituna ni mamanua. Sa dambori be kemuni. En matanga ni singa ni dai. Bole tana ni mami binaka. Enti ko ngabe kemuni. Sanga ni tuko na ilabo, sanga ni tuko na zakazaka, sanga talanga ni tuko burburongo. Ni mami binaka sa tunga be kemuni. Kimam sa masu be kemuni. En matanga ni singa ni dai. Ni nga rongo da manda ni mami masu. Nga indondo na linga muni. Bole tani wahano no tulu matamuni. Naga bole butamangu ni singa binaka ni kuwa. Ni mo sota ni mami bulan ruka. Ni mami mulufu. Pala pala da. Na tembe ni usui kimami. Engele wanga induka. Oh na matani alo ikimami. Oh, tu kena na busolo kena polo kena rongoa. Kima bisa mas turanga. Ni busoti kimami. No muni bosa kabi kimami. Apu no da bandu sa bagaba. Takaba. Apale da bandu sa tara. Undu sa sanga beka ni kila so lo mala lagi no kuitiko. O bura le tutu ni abang. Au sangole banga. Na tamata sa alo malua. Ramusu na elona. Ngai bang, reba kanu ko bosa. Kima bisa masuk matangan ni singa indai. Gai na numan ni mami banua. Kime kemuni. Na boleh bertemangu ni singa indai. Kima mi masu. Senga sarane tani. Ada ni mbula. Ada ni ganga. Ada ni dua tani. Ada sulima lumalangi. Ada muni cisu. Ni mami turanga. Na ni mami mbula. Amen. Amen. Haleluya. Turanga kena marama terbo kena ngone lewa. Na mga binibina ko lewa na matangan ni singa di kuah. Na wakila na ilumu ni kalo na loma ni studio ngo thuru tugani lo izake lo iloma esa semua gai takos na sana mga turang sa kaunrobe teke bunga may bono mbala mo gai kauteni ngamea tabi uni na loma ni tombole mo may natewa sangani haleluya gai kauto sombu ki sabu na bono todo ko maduata takos na playo ta sa sanandua may ra may ba. Oh, haleluya. Na wakila tu kena matangan ni singa indai. Ni kalau binaka na tamate pagarebe choba. Aba, ni tagi choba dononga. Haleluya. Au na sureti rau na lumuti ni kalau tu ngome rau. Viva taun diti ka mandavika. Na yanga na binaka na tale na ngasa na hinga re. Ni duna tamate pagarebe choba. Ngai ni tagi choba dononga. Kane volta babakana kau. Tiana batinua. Robi o se mandagi na lumuti ni kalau matangan ni kwa. Haleluya. Totoka ya beba katu na togo na same wasendua. Na tomata pa rabi choba ko senga nikila na bebe sau ni raki. Na raki na bebe sau. Ko ya ke da bina kata se senga na bebe sau na burbur ni bebe sau ende tu kinongo. Na tu ngana burbur ni bebe sau. Burbur ni bebe sau ngo. Ndo na ka tu na chukuna klo ni buto ko na beka takil kil no na barole suma erka ba kan domum bula tu dok. Was and rumors of wars. Na batam ni loloma. Ken balam bale na ndre da kitu ngana mbula ninda sa vole kata tiko yani na daba ni burbur ngo. Kena loma ni mbai ngai tukuna chikuna bosa ni kalu ke ba kain dua ba rabi tu bicho ba ka tu na kawete no bati ni udwa he toto ka ni do ngole sona bunua asa so ba rame do ngole ni ngauna ni sama sa kata sartungan sing ke do re da sa mandu ke de tu no do ke do le re da ro pakila do bunu ya di toki no bati ni udwa ngare do toka ngana lain en rokon rokotok enda do totoka ni do nesa na yun do bunu imbaya enda do ba re tok ni di tok ko ndo woti toka ni bunu ke ba kai ngai mani tarai ko en na mandu ena ngauna binango ko ando ba binibina kina ni vato ya na klo kene karu bimbingo ni nda mai ngaraba na klo dependency depends on knowledge ena non da zaka te kenda na bunu amenda ndreta tigo kina na non da kila ba bina kana kalungu kongo e bimbi kenda tal ngas kento manda na tomata ni klo ngono go menda sakila ba ki tisu ba leu bala to buru no na ya bala tigo go sandro ba ko ndo tukunto dependency will be under attack baleta no pos ni cloud ni na lesu mai na lubi ni tomate na kunei burbur no pakambauta he will only be searching for faith ya ko be mbuto ko setan ni na ngongo na lomo ni mbai ni non dambula tigongo ve kenda na song lot ko ba ni na ve platform ba kongo kailo ba ki chisu na ndrendre o lago duru metingori it doesn't change the fact that the God we serve is still God den singo binaka ni ko senga ni vesa na kalungo se kalu tigonga ena ngono binango ko ya kambimbi knowledge increases dependency na kalu tu nga be parama I'm Elohim the most high God murimai
E muri tiko yang kali yadun dona ngau satu kuno ko I am your shield and your exceeding great reward. O ya una no muisa sambai na kemu sau na kaliu. Ya do tala ngau na sudu ki no isa ke tukuno bango ko param ko tada ke mento mai na lubi mo ni bunongo. Ole vagarita ka tale ke ndo tale na kengu roka tala ngango ya. Eda ni ul ni bunongo eda no moraya. Yo yendaingo mo na kilakina sana vesa ul ni bunongo e na edango. Chioba chare na kalundo vi vagarutai. Ko kambi mi menta na vagayo na ven rakini bulan da lako du ruma tiko na ngau nungo da vagayanga taka menta kilai ko kino vagale when as we know him more, as we increase in the knowledge of him na kai tumbungo dependency na singo binani ko. Laga di tomata lutu enda do dropa kana ven rakini bula menta kilai ko vaga binaga kin. We shy from that. Kanga indo lei kina na bulan ni vagambauta na kalong. Tatolo na nonda tititale kina vi wali ni langar tu na burburungo era vaga yala kedi. Kalungo ko tuguno ko ruanga na dala era vaga dorno no tomata. Era kelia men era tuguno vanga rembitia una mata ni waimbula. Kar kelia men non rendono mata ni wai salu tigo nga. Siga vina kani ko ese tale tigo nga na vaga rabuana klo yo mokila na wekangu it will be undertaken. Your job is to guard your dependency on God. Then siga vina kani ko. Na vole bu talngasi. Amen. Hallelujah. Ona tomana. Amen. Kana ceramo ya tringa bitu sa kaloga tamata sa vagare bichoba kasa nutiki koyanga erua. E songo e vagare bua na kalo dutalaka enu tagadiko. Amina. Ana bunu sa mai sena dada ka sa ba bala tamata. Ora kate o vagare bichoba. Ya, sa kelando na kalo batira ira no tete na dada. O amanda skoma dada. O amanda skoma de labo. Ngai loreika. Kasa induta ne tamata vagare bichoba nuti bichoba. Induta tamata ngare bichoba ga signu te bichoba. Ai ba ta na kloya me bichoba. O choba na kato do nuitaga. Ge kotane. Na buru labo. Kora activity o buru labo sa kotane. Ngai badale ke tro bala kai san do tan tamata ngare na klo, do tamata ngare na klo. Ke tu bisete na vinakani vagare bichoba nuti bichoba. Ngai ba ta ko mi kautene bichoba. Na kando nui tagatiko ururi labo kauto doko mato bu makau sila mato doko toma do lubena mato doko gabal yo na kake do sa segni dala ko chope na matiko ke tu no ko ya labo tu no tina puedo vos mata ta ko tu bo sa ba vos le lia tu mai ndo peni bola mai mi bola en de logo samulum au kila ni sambula na no gibo gambula that makes the difference. Nio sa kila ni mbulu boka mbulu sa bagare bua onu te koya. Ye ke mutos wale ni tini da ke sa dana tamata sa bagare bua tamata. Ni sa baka iya. Lubenia. Lubenia ke bikau. Bikau. Ke lubenia le mena koro tu mo tu ne tu tatale lai o te o mai tai. Go sa lubenia manda ke bikau. Na bekana ngana kanga tu bikau. Bo ni bikau no bikau. Ni lio mata sanga tu sanga be boka. Toto bate ke na dona tamata sanga ni barre becho. Wakasaranga na lubenia libika. Bikau. Kembali ibia katuko e bakando na mano. Mano. Wakati bo ni bikau. Yo ke baka me lubenia le mena koro. E to mo to ne to tai. Ngosa. Ana vai tamata bare buana tamata. Sa ko te dingu bure muduna. Sa sen in dona kai no itaka. Okay, o tormana dina lebuko bare bichau ni te chop. Na tamata bare bichau no te chop. Nangona stando stop ni baro ti mai. Na kando stop sa sen na daka. Sa sen mani labo. Sa ngo sa bandende na kagan bi dili tebeli. Nangona ngo nang matata bi ke no ko yang rabana klo. Hallelujah. Wa rabana klo no te chop. Go mbal mbal ngo boso go. You may not have much money. But if you have Jesus, if you have God, you are not anxious. You are not worried. Because you have the confidence and the assurance. You will be at peace because God is your provider, is your sustainer. Hallelujah. No sabari wana klo, He'll provide, He will sustain you. Para mi tanga klo. Ke basa siyang mandali labo. Amen. Amen. Hoko no nasili budo no kura. Ke basa nga to bidi daki. Sara to bidi uri tarab ne mamu gebu ne bam. Tu mutanga abokan tua. Hold your ground. Tu no ka be sa tu nga jibita. Kuila sombu. Ken mala causa tamate bari bo choba, lubengo. Tatagas. En nu choba e sindu ya bona te tunde. Ira sa bagari bi choba sa bakan uri buno ko seuni. E tunde ke sina babala. Me bakasa boli choslemi na velu buno sa boli ti ken tamate ko choba na ngau ngo ke do ngone ke dang. Ngone ke dang ke no ke dang na ngona. Ke dang na ka ke mala ka ke dang. Kedanga ngona ngona kedanga ngoni tuni labo sesanga
Ndabu se sang. Tabi ma se sang. An lagi da banga so taba. Kalonga da tamatam. Pagare bi choba kanu tiko choba tinga sawa ka na ulubono ko seoni sina bolati. Nyado man dere sina babala. Ese bi dia que no katu sa dunga bi dia. Ibe na kalonga garap. Me buki kanta kalo ke baganda singi bora kalo ke baganda sinu tiko ni bo sotu ka so dunga eta garabana kalo ngusuda. Na kalongo sini kani bo sosa. Sakani pagare dia unke reki na lotambo. Hallelujah. Kabina pagare bi choba. Yo ko ni sa pagare bi choba no tiko choba. Ni sa sengna bo dego ke sa sengna bi buke ke sa bi to ro Congo no de pinisa no to botri bi buke sando buke kanda and ngona ni ra always ready to help in times of so you never run you not be wait no and parabi no te cho me we ke sa na klori ka bade Hallelujah. ro de black na mate da wo som do le na ka de na maram no tingu tinam ko mat oh turto give us more time. Mi kiro wa tabara wa binaka. Nubri kiri rumbul. Angona ndendrea. Olo gibale. Sieta ula tebulu mango kana buduwai. Something happened. Mashika door no more. Bogoy, she went out. Yeah. Na bagre bi chobo no ti chobo. Ndendre. Minta takabo eruna katingo. Le weekend e bagre bi wana kro ne nuitaka. Enengai kunika no muitanga klo sega ni so tawa na ndere ni so tawa kani bi woto ni so na kao sina maga yange binaga ikana nuitaka parabi nuitaka ruti ngo kero mbale sino ko ba so ndo linga mo parabi nuitaka sero ni ba so ndo linga kero mbale rongo mo tiro ruwa ni to ndo ruwa sekam to marata na mbula sa ndo stop to ngo tatrangase na buna takara to sagan rebike e wusibike enengai manike na mbula ni bagarabi walklo kanutigo nutigo na kake da mbula kina sase na daka nutiko tiko en sotaba sase labo nutiko blada no na siliva kena kola en somana dinau en somana beli na cabo labo na bikato do mesomi en somo ko bola koya no na siliva kena kola no sabro na klo it does only provide amen so selikam ni satema de cette bidiaki sono pagare a solicitar na uyami sambeto santa buso so vado da bota lui walk na rondo e mi na klo na kauto ni santa garbo ke da garbo klo even to your last breath God can still intervene Amen. no saboro wala klo and do bibia e o maro no fina kata gasirebo me to se urtang bale na tutungo na ndiro ke ngende sara tunga na ngauna sangango en ndagini bulan da subutio na ngono bulo watama bulo tina ngone buli matitu odinga na ngono ngosa bimbi gono kina menta ba kanjina taka menta lebata da buli bora wana kro lo te ko de do tali ba tanga de saro tanga kani boso ga gono nge matala ke tamata bora wana kro ni sa senga se ba ko bina to ga ni sa te ma se ba le to ga ele we kan so to ado mule ka tanga le ele we ka bulito no mu manuel a una kote polo bico me da mu di kina tamata ga di e sirikilati o de bora wa nge di you want to hold your ground and be counted as a son of God, as a child of God, as a daughter of God, as a man who puts his total faith and trust in God. We can't about you, Mike. Kevin do I get to get a shit on the day. Can I go almost start towing him over Vinaka? Motara can no more one claw, Nutana claw. Nisa Sanga, Warabi, Nutaka. He will provide Job Jire. Sase ni buke, ore wana boti buke. The weekend, buke and a sing it out. Sase na kaka ni provide. Kena mana kaka dengan rebe tuke dengan buah. Hallelujah. Kanga mita takaba, bukan rabi nutiki kwaya. Nutu kiri bawa bango, ni bukan rebe na kalori diko tiko. Eke uni tiko rita lama tamu desan. Saya nusara tiko rita ngapa? Rewa no bukan rebe kwa. Reba nutiko kure rebe auto yang kiri kibitali. Ano kata casa portal ko lubengo o marato no bina kada tiwo shaka kena go ke boka ndula ka rodi kendo bina viti tirutora madin tu na bonrua na lotu tomatando ke boka ndula ka e yanga e manabi kenda ngau srangango enen ragi mulin da druba da tanra botingo na mbuli bakare bona kro no tiko because he will provide, he will sustain, he will meet all your needs, he pay all your debts. He will always save and go. That's all ngane. Bakare bona no tiko
Praise the Lord. Amen. Weekend na turanga na marama dorbo ke no lewa. Hallelujah. Sa amboli na non tambula and nabi o say lega ro da kawaro no lumuti di kalu and segmen ko. Baka wo sibi nang onongo. Ko sibi saranga nang onongo. Iko nui taka tu na kalu, wara bitu ko iko. Nui tagi ko etiko. Namban talebo nila ko tu na screen. Iko biang girmai aro tu baka na tamata ni kalu mero na masulaga na non tambula. Segmen nang nikwa. Kabi ka na volta mo cermai sini ka bitu. Kalau binaka na tamata, wara bi chowa. Ngai nui tagi chowa no donga. Wakana kau satia na bati ni udiwai. Turanga kena marama. Gona kena ngauna, gona kena aua, gona kena miniti, gona kena sekondi. Ninda sa boleh kata tiku mahina. Nan rakin imbula, ya bala. Rakin imbula, boleh ikina, ulu ni banua, takosona, tangi lamba, takosona unune. Nabi rakin imbula da sa sarapatungango. Nabi television station. Ya, ronga tapi kani. Dona television station go. Sini kan dona kaloko. Tako sa tiko malangi. Mo kau tamay kina no mulenga. Ena sige binakani kuwa. So na text tingo go. Dona matabuali tu kera me release na no tu send mo na FNPF. Balto no tu somate. Na kini karua au sanga ni raw ni la korawa ni undambe tigo nga. Baleta na tobi mate. Nimberea torma dona giringo. Ni sambula binaka. Nimbula binaka. Sambula binaka. Saka. Iya, nimbula. Dokter sa katiwa nung jobe masulaga na turang luwakan na ito kala. Nanungo ko workers compensation fund. Okay. Dokter sa katiwa sa buwa sa katiwa ko na bebusaki. Sandono. Ketu sana tambora no mo ilabo ndo do melako mai beiko na simina ngani kwa wakambauta wakarabuana kalu. Wakarabuana kalu na simina ngani kwa. So ito sa bakati na narin ministry. Iya. Karto may tao sa katiwa na doon na bebusaki doon sa katiwa bakati mo. Wakarabuana kalu wakambauta na kalu ni na taka-takamana. Kina nonda rumbulan na simina ngani kwa. Tal-talaga si puate. Iya. Nongu klo. Hallelujah. Oi kamini na katumba. Lindolaba buano matamata. Thank you, Jesus. Daba kan rele te du kana lago mena klo. Kamini tala na sala. Ni durumaka. Ni dharmaka. Ni bodo dum tar kana sala. Sando laba katumba. Buru me kana sala. Sa rauni laba sangati no mani tamata klo. Sendo kan rele bi kamini. Kini kemi me kere ni na solia. Kemo sangran ni kemo no kulea. Kemo tutuga ni no dolaba na klo. Ni sa dolaba na katumba. Ke to sa tutuga bi kamani. Ke to sa kere bi kamani. Mbale to na lenga no tamata no labo lele to na klo. Ene dei chisu. Ke to sa botu sa. Ena bakam botu ke na bakam ni sa rawa. Dona ngone lele tinga no kutua no klo mo coming akela. Ene kabinde ndai chisu matende ndai chisu ne bombula daulama. Amen. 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 Dona tobi mati tiko ngoto mateni kuli au tingo ebitu na bulan no nanda potiko kerabi masulaki sa sukatala dengan mai na kadibengara be soe ngi kerabi masulaki na lubengo na kena bosa murita kena bosa mini wata kena FNPF me release taga selemeki. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Turangana neto klo era senga ni vei tartar tiko mai kina TV station se kina songo lot. Era tada ki tiko vei kemuni na ulu ni banua sa taka mai kina na ni mami buke ke to mai ndambe ngai ke me ke to ndusi kemuni na klo ni oni se senga ni vei sa na klo ni vosa buli na buraburongo klo ni kadiva na sui sa mama da tu senga ni ndora ka vei kemuni na mati ni kuli senga ni ndora ka vei kemuni na baka tule wai na ndela ni buraburongo balate baka mazala tagi kemuni o taniala na nema mi klo kemuni o ni baka tule wati ko na mata ni tu ni tamata naka baka levu na singa ni kuwa na lenga ni mata bu vale o ya tau vi mate tu ranga na mata ni kuli ke to sa vauda na kena waka tu na singa vinaga ni kuwa ke to zamura ka tani ke to kolotaka kina bunu na rawi singa ono me waraka kina na kena baka rusai na singa ni veile wai ke to sa sereka na mbula vinaka tu ranga merto na sarava na mata bu vale ongo ni oni se senga ni vei sau na klo ni sau mana no na tu baka mbauta to dawi kalau kina ena no to vei tartar mai na mataka ni singa vinaga ni kuwa nei lavo ni FNPF ke to kila turanga e tu vei kemuni na kena le wai na
ngauna binakongo. Ningai takoso na klo ni vakandina dina tagi kemunia na ngauna binakongo. Binaka bakalevu ningai vaklunga tataka na matavu vale. Vaklunga taka na venganga ni masu kede zambu kina turanga. Me zambori tigo na nganga ni masu. Sianga na yada tani tamangu. Yada sakangani lube muniku chisu na nei mami soro ka nei mami vakambula. Amen. Amen. Total nangiri tigongo ni Sambula Binaka. Hello. Good morning. Morning. I want to have a prayer. Okay. Tala. My daughter is having the exam from today to Friday. Okay. And I got a bad gastric pain sometimes. The pain come to my chest. Okay. And that's all? And I'm looking for the job. Okay. Looking for job, gastric, and your child examination from today till Friday. Is that right? Okay. Let us pray. Hallelujah. Eternal Heavenly Father. Thank you, Jesus. We commit, hallelujah, the desire of your woman by faith. And we thank you now for giving her the job. Thank you, Jesus. Thank you for opening up the door. Thank you for the job that you're going to give her in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. And for that sickness that she suffers from now, hallelujah, be healed from that sickness in Jesus' name. Oh, hallelujah. And for her child, the examination that he's going to go through this week, give that child wisdom, understanding, and knowledge. Or let the child read the answer to that question like he's reading the word. Then bring back into remembrance all that through the teaching, the classes. Bring them back into remembrance. We thank you for the result of the examination. We thank you for the healing that has taken place. And we thank you also, oh, hallelujah, for the job. Thine be the praise, the glory, and the honor. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. There's another call on the line. Indo tal nangiri tiko ya sanandua. Ni Sambula Binaka. Ni Mbula Binaka. Ni Sambula. Iya, ni Mbula Binaka. Mbula. Mbula Tala. Iya, ni Mbula Binaka na. Ay que tu sabarro tiko. Iya. Indo na lenga ya na lo mani mata bubale na mata klinikua. Oi, okay. Kaya na bimba ro na vitamani na lo mani mata bubale na mata klinikua. Iyo. Au sabi va me utak na Iwasaki sa kata sara non rovi Iwasaki. Oji sama i ngoliani na lvena me le takataka na non radaka. Ai ngole tarangota mai na panwen dormi radaki na. Au masu chungana singa todo koni ko ni wana no machikana kayafa o ya me bakani rendini vale indondo no me mbo wali to na lenga yo sasa nrongobi yo bosaya ni sa kata na sakira ngano ndo me maslaji ni taraina non rombula na bitamani. Hallelujah. Rani rona mamal manunta kana matani halun rabu mero reina na bikaindi ne ndo ni vaidor. Ena bika hero vital nota kana matakana niko sa kenalirna ya talta Sandono ndambe sarangana no mubang bauta nakalo daw mi baka meuta ki tal gaselemeki masula kamanda me lutu na baka debu na buku na kilaka Halo Binaka. Oh, yalo ni bimu sot. Nakabakalevu turang. Oh, Binaka. Hallelujah. Turanga ki tu dambeta no buruburu bakayalo na kau mana niyaza. Ni lube muni o Jesu Kristo. E na buku ni no muni vanda na yawo Binaka ngo na buku ni mata buvale. Ke to kadiva turanga na bakadengo ko senga ni solia rau burubura. Me na lutu na tiki saranga ni sekondiongo. Me na vakilana no muni vanda na kata ni no muni loloma. Ni oni sata koso na klowe na singa Binaka ni koa. Ke to valuta na yalo we bind every demonic forces. Ke tau vau da kede. Na yalo e vakavuna tiko na ndui. Na yalo koe vakayavalata tiko na matavu vale. E senga na nomu tikina ki na matavu vale ongori. Ke tau vaudi koe na tiki ni ngau nongo. E na kauko mana ni azai chisu. Ke tau sakadivi kemunina nei tau kalo. Chiava salomi e na yawo vina kaungo. Moni taura na nomu ni tutu e na matavu vale. E na vanua ndui rau tukina na veitamani e na mataka ni sunga ni kua. Me rau
na vaki la turang berni ndramuna singa na kawini singa ni kua merto sana ndambe vaka mata veitmani merto na vaka dina taka turanga nyo ni klowe no munina ya lo kedenga ena ya uo vina kongo ningai tako sana kloni vaka dina taki kemuni nyo ni se kloti konga keto sa ngoma keto vaka vina kataka na be vaka me autaki na be vaka doko taki tau doko na saravina kawini singa ni kua mero kovi la veti ndo kainga kina na ya zamuni keto zambor nanganga ni maso keto vaka malu mutaka na be yalo dala kede kina matabu balo ya senga na ya tani tamangu na ya sakangani lebe muni ko chisu na neito isoro kaneto i vaka mbula amen do talangiri tiko sana doni sambula binaka Mbula binaka ni bola nau au kere mai kere mai au kereanga me masulagi na kumbula bakayalo na tombula na makumbungu sandonu kwa ngase saya vaka hoti na mbaksa hoti ngangare talitiko mero sotana na mboso au kereana numnive masulaki me tarai no nambula bakayalo telengani waru salaivi na ve muri na ve kai sin wakana lumami do rumatu na nambula o si verto na lalai vakina na itokotoka no to sasanga tiko na itokotoka na orto na malu vengu ngase na itokotoka me bevingo me sotavi no to ngangande ni sasanga tiko na ambula ni itokotoka merto velomani dondu abat vo sivi meroni i wande takina no to ambula ni sasanga tiko na ambula ni itokotoka sandonu sakena lebunga nakasara mga lebu mga bauta na turanga mga bauta barabi kinanganga ni masu sa baro tambay ni ngo haleluya tal gaspoate sa zambori ena baka blibina ka kena baka bauta no nganga na muni banta na klo na bula bakayalo o ni la vetta na bula bakayalo kena do tali baka tanga ngende muni baka roro se kira klo di bukena to la klo no to mbole masu uli bola tamu garebi kamuni na baba ngarto baka dora me balto nganga bakalo so basa doro komende ndai ni la vetta zake kena do tali baka tanga ngende e wo si dak deve na kena to tigena ndai ni sa ya na klo gar kena baka setiko ena sotavi ena baka dori ni sa baka liudi na muni matinto kena kena do doro nga ni na sule me keni kurula nga na kaki mungandra ba ena matenda na toka sera bono sera sanga da ba sera ngana da ba na kuru matenda ba ya ba ngo ba yo ba labo ni sala beter to mbul ba galo wei kamuni ni sambul na todo mbul be kamuni vika todo na klo e lam be kamuni en ndam be kamuni en rome kamuni vika todo na klo mer to mbul ke na bu ba na kamuni dai oh halu sa miro to no mrin ram na burandel to ken gati de ban to na ba no sa ba ga do ka sale veter to mbula bakalo sa stop to nganga to no tura no klo moni ro kobi moni ngiti nga kena chisu ne bombula dauloloma amen do talangiri tu masandoni sambula binaka iya ne mbula binaka taltongase mbula binaka kera me masulaki na tunula ko binaka mane tolunya ndakungu kina bang sombo kere mo masulaki sa bambala buko mai wakati ngakina ni to matobale na sana ve wachingu batikena nongo sana tandwa ndendele busotavi chukumbetani ya koro batikena busa me masulaki nene rabilo maina zakata kabata nakabali sandono bauta ndambe na mo bauta tal gaselemeki haleluya chisu keto torna ne to itu bakalube muni ena ya uo bina ko na kloni ndo muriana no muni bosa ena zakaka mana kene baka kila so ya uo bina ko keto sereka na zakaka mana malai takoso ena bunu etiko kina na no muni banda ena ngauna bina ko sa vauda na yalo zala baka malu mutaka tiko na veitiki ni ango kedi ena ngauna bina ko maina mburandelana kina ngeti ni bana au sa vosa kina sui na lewe na vidiko na ndrana ve ngata baka yandundua mai na kulini ango kina uto ni sui au sakadiva na mbula binaka na tiki ni ngaunongo. I speak complete healing in the name of Jesus. Turanga me vakila na nomuni vanda ni oni se senga ni veisau ni oni se vakayado kati ko ngana ni mami klo naka vakalevu na mbula binaka au tangu tuva na veivosa muri na ina kidhani tamata lomada na senga ni ndoavata na loma ni tiko loma ni koro turanga au sakadiva turanga na kaya
namen imbukawanga the consuming fire of God to fall upon that place. Wakama na bekai sangani wakana lomamuni kendora kamenduri ni oti nanganga ni masungo na nomuni tuba ngasa tiko mai lomalangi zambori nanganga ni masuka wakatu sai tiko na wakatu tusa sangana yada tani na yada sakangani lubani klo Jesu Kristo na ni mami soro kanei mami wakambula. Amen. Apa binang bakal lebu ana turanga na siga binang ni kuwa ukelani lebu tu na text tu nangira lagu tu mai kuni lenga do na room tu gira na tu na throne room. Hallelujah. Ni ko ngiri tu mai na lagu tu ka tomani tu na bi masulaki. Me do besar na ona kaloko na hekavi. Do ndola tu na throne room tu ko ngori na kena namba ni taliboni do lagu tu ka na screen. Do tego tu mai mataka na ono ya do sar na ono na hekavi. Kembale kebo ngir mai text nga mai satu gura na tal nga ser daw pingarabian sigmina ni kwa ya kibi kenda na warong tu mai sar tu mai autor tu nang ona binang ngomo mo babi binang katakana no muni sema tu mai enabi asana tini kabani non do banua binang bagale na sema mai nabi sai buru so ke gongale sarba baga malua en Facebook au sa autor tu nang ona binang bagale sia takani like tak talanga balata meroni vi bokana numi tugani na sona ngona en do live ko tha tu beka so mi ko like tak meroni na baka sauringa sa very bad sini kan dona kaloko en ani mami ngona eviti ko ngona baka do tale bina baka lebu na sema mai bina baka lebu na barong mai ke baka talanga ko sini thuru mai na numungiri na numatiko na nganga ni mas sa tabuti ani mai biro na lumuti di kalorun dami tu ni kwa en baka ya baka talanga na kaloki na numumbula na serekini ni dona thorbo dona ngonele dona turang dona marama tora sangani tukuni raw na kale weroni release taka na kaloni siwinani wa ke to baka bauta me baka no muni baka bauta ni kenda baka bula ya no baka bauta no baka bauta nga sabi baka bula kina kalu en siwinani ni kwa au baka bina tatalangano ro bula oro tikoro ni kwa taltalangase poate mata taltalangase lemeki na baka lebu na baka yo mai na sigabina ni kwa baka bina tatalangana mai television perto na crew to daga tu bako kawa patala kina na CEO batikina turang na director Stanley Simpson kira keda na bagay tabitu na my TV aba kami na taga lebu en sigabina ni kwa me dapat non dangaw na kataraba sini kan do na kaloka na singa may na moni tigi na bagaruai na pata ni bingara bingo kito sa baka ni bina katuani ina do na sigabina kan bingara ni sigabina ni kwa bulan na tudake o na bubuai ke na buambale ena bagaruta na kaloki na non dambula ena sigabina ni kwa ni kalunga tatigo ni mo demanda. Have a wonderful afternoon in Jesus name. Amen. Nanon dabi na kay tiko nga buwan na kalun simina ni kwa. Balik ko Jesu na iwalin lang kaya nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalun na taka whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.